Ya llena de mga maestra y maestro el Zamboanga City Coliseum este día para na celebración del World Teachers Day. Más de 6,000 mga maestra y maestro desde na diferentes school district na syudad ya participan na actividad. Principiando na mga kadekwal uniforme y t-shirt, ya aumenta pa na alegría la actividad por medio de mga performance ya dale mga talented teachers del syudad. Asegun con Jocelyn Bautista desde el Putik District, el actividad manera para darle mira que hindi lang mga maestra sabe insinya, sino manada también sila mga talento que debe apreciar. Bien importante este para dali kita mira na un maestra hindi lang habla na classroom ele tan taas di su trabaho hindu tan tan showcase namin de el talent di suyo in all level. Según con otros mga maestra, ventaja esta celebración para manda acorda na todo el importancia del mga maestra. Admitido man el cuantos que tiene mga dificultad sila enfrenta na di ila profesyon, pero todo este ta puede sila pasa a ver en cansalang buen calidad de educación con mga estudyante. Bilang guro po, importante po sa amin na isi-celebrate po ito kasi parang nabigyan po yung kahalagahan ang mga guro sa pagdiriwang na ito. Pura según actitud del mga bata, mayoría del mga maestro atormenta por causa según na falta budget y materiales como mga teaching materials. Mientras para na un maestro desde na Zamboanga Central District, quien por 14 años te insignia, maskin manada según dificultad de experiencia, pero alegre siempre sila por causa poder sila ayuda con mga estudyante. A lot of difficulties and challenges, but despite of that, we were able to face that challenges. Actually, teaching is really a good profession. El World Teachers Day ta conduce cada fecha 5 del mes de octubre que declara el United Nations. Este año tema Guro Kabalikat sa Pagbabago, que ta dale mira suporta del todo maestra y maestro na cambio ta introducir el nuevo administración. Mientras tanto, en conexión na celebración este día, ya freta el seguridad na Zamboanga City Coliseum. Ya causa también tráfico el montón de mga vehículo na mencionado lugar. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.